1999 Ford inapanga alliance ndi MCP, 2009 UDF, 2020 UTM. Koma zonsezi zinatha mapenalty. 3 days ago Chimwendo Banda Gotani Eisenhower anakumana ndi chair kukambirana za alliance, akuwalonjeza zinthu ngati momuja amachitira ndi chilimo. Masapota UDF andive na tupere sakufuna ubale umenewo. Akuluakale amati fupa lokakamiza silichedwa kusamphwika. 2020 mabishopu ena anamukokera chilima kutosa alliance, lero ali kumanda. Pamene wapunthwa nzako umayenera kudutsa mosamala. Acheya timafuna tikupempheni musakakamize ubale ndi MCP. Anthu ndokwiya chifukwa MCP ndi chipani choyipa. Mu zaka 5 achita zambiri zonyasa. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. 3 days ago taona Chimwendo Gotani Mkaka akupempha chair for a possible alliance. Musamale kwambiri. Akuluakulu masiku apitawa chikumbutso mutu umodzi watisiya. According ndi zimene malemba wachinyamata samafa, so it was a shock kumva kuti wamwalira. Munthu ameneyu anali wa Young Democrat pamodzi ndi Chimwendo. Ku MCP amachita fandi anyamata zikwacha. He was very close ndi Chimwendo. Onse amachokera kudowa komanso background yawo politically anachokera ku UDF. Osachedwa amanyoza mabishop APM komanso amasangalala imfa ya chilima. Lero wamwalira sali pakati pathu. APM amene amanyoza adakali ndi moyo. Ndiye ife sitingabwere pano kunyoza munthu akufa ngati mene amachitira, koma zomwe zachitika likhale chenjezo. Amene mukulemba malire kukwirira nzanu kumanda, dziwani kuti Mulungu ndi wazatheka bwanji. Dickson Kashoti Dan Lu tengani chitsanzo kwa malemu chikumbutso. Anali munthu oyipa, amanyoza mabishop, amapemphera kuti APM amwalire. Kodi lero wamwalira ndani? Chodabwisa kwambiri aliyense amene akubwera poyera kumufunira zoyipa muthalika akumwalira yekha. Ena angofumbwa ndi kumatuwa ngati baka yawo. Chikumbutso ameneyu amalemba mwathamo wonena kuti APM alibe mphamvu. Kodi lero chachitika ndi chani? Kumochale wachita kusambisidwa, bokosi wachita kuyikidwamo. Kumatudzanadzana lomweli amanyoza APM kuti alibe mphamvu. Akuluakulu, death is more powerful than social media post. Mbuyomu TB Joshua analosera kuti muthalika amwalira. Tinamuona akumwalira yekha. Inunso achina Dan Lu, Dickson Kashoti, Alan Mtata mutengere chitsanzo kwa anthu amenewa. Tikudziwa kuti mukumva kupweteka. Afrobarometer analosera kuti APM awina chisankho mwakhala ndi pressure ikulu. Posachedwa kafukufuku watsopano akunena kuti DPP kutsogola kumpoto ndi Southern Region. Lazarus Chakwera akukondedwa pa Central Region ndi 60%. APM akuya pambuyo ku Central Region iko ndi 36%. So chimene chikupangisa Dan Lu ndi anzake kumanyoza akuopa kafukufuku ameneyo. Komabe asamale kwambiri chifukwa mbuyomu analipo anzake TB Joshua achina ujeni komanso chikumbutso mutu umodzi. Amayankho amwathamo kunyoza APM, amadzita amakuti ndi mphamvu, koma lero kumochale kumachita kusambisidwa. Bokosi kumachita kunyamula anthu kulephera kuyenda. Kumanda wapita yekha kuchita kunyamula anthu kulephera kuyenda munthu chikumbutso mutu umodzi. Yemwe uja amanyoza mabishop, kumanyoza Saulos Chilima akuti feeling accomplished. Kumanyoza APM. What happened today? Death is more powerful. Ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Dickson Kashoti akufumbwa, ma ARV amukwana, koma busy every day insulting people. Ena tikamenda chonchi akuti ayi mukunyoza anthu HIV akusiyamba yekha.
Dr. Chakwera sanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. Chikumbuso ntumodzi anali ndi mwano kunyoza mabishop, kunyoza APM, kunyoza mbali wa Saulos Chilima. Kodi ali kuti? Akuluakulu, history is the best teacher. Ndiye kuti thumba la fereleza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Namumva wina akuti koma pamepo ati